Siburum no cibri mataini hamari bai kaham kerengki tidul jagai tongma bagai tini kharchi eba cibri mataini o kathar shalo chengkha kupur bai khulum lai jao te shui jao. Titi edisi hapangni bakhaktui jot to khajani lukurokno kharchi eba chibri mataini hamjakma te kha kaham ya pharo chini mataini hamari chingmanmang no tongthung.